Hello, my viewers. Welcome back to my channel. Happy new month to una. So today we wan learn how to make this structure details. Okay, make we start now. This na the Regeline boning wey I go use. I go use this half an inch size Regeline boning, and then this na the satin wey I wan use. But later I come even dey use pieces of satin wey be say I don use before. So this na pattern paper, na A4 paper. So I don sellotape two together. So now I wan use as my pattern paper. Now I go draft my pattern put. Okay. So first things first, make I first draft my pattern, make I draw lines. Now, these lines no get any specific measurement, but if you wan do your own, you fit use any kind of measurement wey you need, maybe the length, maybe the height, the wideness. It depends on your preference. So me, I just dey draw line because na the first time wey I wan try this, so make I just see how e go come out at the end. So wetin I just do first, I just dey draw rectangular line, very long lines. I just dey draft them, draft them like that. No specific measurement, and then the wideness. Na so I just dey put different different lines just to ensure that I just get a simple pattern. Make I see how this structure detail go come out. But when you wan do your own, make sure say you try take correct, accurate measurement. Okay, so I first draw long line, another short one for the side. So wetin I come dey do, I come just dey put squared shapes. The idea be say I wan create like a block kind of pattern. Okay, so I come dey infuse all the shorter lines for the middle, and after I don infuse all these shorter lines, wetin I come do be say I no cut this pattern. The next thing wey I come do be say I go come go where I dey put all these pieces wey I don cut out. Na make I dey always tell una say, abeg, if una dey sew all those una fine fine pieces, make una no dey rush throway them. Any lace wey remain, they get things wey you fit create with them. Okay, instead of you to dey cut your new pattern fabrics, say dey do all these tutorials. Sometimes you fit just pick those small small pieces, take do wetin you wan do. So after I don draw this thing, wetin I go come do be say I go come get my pieces of fabrics. I go come go join them for sewing machine. Remember say the Regeline boning na im go make this thing stand, and that size of that Regeline boning na half an inch. So wetin I go come do be say I go come join those pieces wey e be say after I don turn am go front, this Regeline boning wey be half an inch so go fit enter. Okay, see am na one of the pieces wey I don pick be that. Okay, so wetin I go do, I go make sure say if I go stitch that small place, this Regeline boning go fit enter o. So come stitch am, I go come turn am go the front, iron am, then I go come put the Regeline boning inside. Okay, so make I go my sewing machine. This na the pattern wey I don draw. You see am say na just simple pattern, no specific measurement. Some of the blocks sef high pass some, but this na the idea of what I dey try to create. Okay, so this na some of the pieces wey I tell una say I don pick. I don dey fold some of them, dey go stitch them for sewing machine, then dey add my Regeline boning. So if you wan first dey start this your work, wetin you go do be say you go first fixing the half half ones. You see na the half half ones, the middle ones na I first start to dey put, and I dey sew am directly for this paper. After I don sew am, I go remove am. So I go first fill in all the small small ones first. When I don fill in the small small ones, I come fill the long long ones like the way you dey see me dey do am so. Okay, so make I go sewing machine now, make I go continue to dey do more so that una go still get idea. So I don stitch this my fabrics for here, so I don dey turn am go front. After I don turn am for go front, I go just press am small, then put the Regeline boning. The Regeline boning dey inside these pieces like that o. So I don dey fixing the short short side. So wetin I go do, I go stitch one side of the work, the Regeline boning, I go stitch the other side. You see, I wan stitch the other side now. So na the two side you go stitch so that e go fit dey firm. If you stitch only one side, e go dey open for corner. Okay, so after I don stitch am like this finish, I go come cut am out. No worry if the sides dey open, e dey okay. When you don dey fix those long ones, e go cover them up. Okay, so na so I go come do. I go come go another place again wey e be say e need the short one. I go come stitch am put. Na so I go stitch am till I finish. Okay, after I don finish, I go come sew my pieces again. I go come put the Regeline boning, the long one. After I don put the long one, then I go come pin. peel out all the paper. Make you watch as I dey do am o. Okay, I come peel out all the paper. After I don peel out all the paper, then I go come start to put design. Now, one thing about regular boning, if you want make your regular boning dey very flat, make e no dey dey curvy, make sure say as you bring out that plastic regular boning, make sure say you iron am. If you iron am, put cloth on top, just iron am, e go dey very, very straight. E no go dey curve, except wetin you wan use am for dey dey curve. So at this point, I don already stitch am finish. See as e be for the front. Okay, see how the back be. So wetin I wan do next now, I wan start to peel all this paper. I go small small dey push them out. When I don push them out finish, I go come put glue. I go try to make I show una this glue. This glue, I no understand am o. I order am for one app because to get all these, is it E7 abi E7000, B6000 glue, e dey hard to get for the place when I dey stay. Okay, no be like when you dey Nigeria, you go dey see all this thing easily. For here, e dey dey very hard. So I come make I put feather design because my baby girl go like all this kind feather design. So I don put am, okay. So I go come try am for my body first, make I see how the thing even be sef. I dey work when I dey do this thing, so you dey see ba. So I come dey fit am. I ask my colleague, "This thing dey okay?" So she say e dey very, very nice. Now I say, "Abeg, make I share am with my viewers." But before I go share am, make I first put some small small bead. I get some small small purple beads for work, as make I use them. So I come use am dey put some small small design so that e go just make the thing dey a little bit nicer. And beside this una E6000, B7000 glue wey una dey get for Nigeria, so una get luck o. For here no dey o. Now if I wan put this kind bead for cloth now, I get to dey use hot glue. Una dey see how e dey be sha. Okay, I get to dey use hot glue. And me, I no dey too dey wan use hot glue because e no dey give better fine finishing. So if you get all these fabrics glue, all this glue wey you fit take gum beads for clothes or for any of this structure wey you dey work, make sure say you dey use them o. Me, na wetin I get for here now, I dey always dey manage. You know, they say when the desirable no dey available, the thing wey dey available, na you go come desire. So me, I dey always work with wetin I dey see for ground. Okay. So at this point, make I ask, wetin make you never subscribe? Subscribe, okay? Thank you.